Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, banko diŋ kendolu, ŋa ali kontoŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Jammeh Jilanko Jato. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, afeeroo mu teneŋ koteke, n niŋ ali kacaa. Foloo foloo, janniŋ m be duŋ na kacaa kono, m be Jammeh Jilanko Jato diŋolu bee kontoŋ na. Feŋ wo feŋ mu Jammeh Jilanko Jato diŋo ti doroŋ, ŋa kafoolu bee kontoŋ, minnu ye Jammeh Jilanko Jato muta faa ti. N kontaanita ali la kuwo to baake. Ŋa ali loo dulaa je. N kontaanita, alhamdulillah. Fo n se finti naŋ ŋa n na kontaanoo yitandi ali la. Anything, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I de la kafoo moolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, banko diŋ kendolu, Jammeh Jilanko Jato le mu, wo le muruta naŋ koteke n niŋ ali kacaa. Faamoo keta bari a maŋ ke ɲinoo ti, muŋ ne ye a saabu faamoo keta, buloo le mutata nuŋ domondiŋ family, ka duŋ ka finti moolu la haajoo, fo n taata faŋ, fo n koto maakoyi n ɲe ko niŋ i ye a loŋ nuŋ, i ye miŋ fo nuŋ ali la one to one programoo kono, i maŋ ɲaŋ ka a fo, because muŋ ne mu hakkee ko moolu la siyaa. Taa niŋ naa be ke la doroŋ, a ye a saabu waatoo faŋo buka soto noo. N ka relax waati miŋ na, wo le mu suutoo ti, anduŋ nte buka audio bondi noo suutoo la. Niŋ i ye a je ŋa a ke doroŋ, it's emergency. Baadiŋolu, a fele muruta naŋ koteke, n niŋ ali kacaa. M be kacaa kumaasi la miŋ to le, foloo foloo tilimbaliyaa semboo be wariŋ Gambia de. Bari nak, i ko daa te a fo la. Tilimbaliyaa semboo be wariŋ Gambia de. I ko daa te a fo la. Je. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ko tilimbaliyaa le be keriŋ Gambia. Be pare i ko daa te a saata la, daa te a fo la. Woto moolu be jikiriŋ muŋ ne la? Moolu be laariŋ muŋ ne la miŋ niŋ Islam diinoo maŋ kiliŋ? Muŋ ne be keriŋ miŋ nene maŋ ke jamaanoo kaŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu, ntolu bee n sonta le ko Gambia mu misilime bankoo le ti, niŋ i ye a je ŋa wo fo, misilimoolu le la populationoo siyaata Gambia. Bari a maŋ niŋ n baadiŋ doolu la siyo talaa de, anduŋ ɲiŋ nene maŋ fatanfansa sama naŋ n niŋ diina doo teema. Baadiŋ misilimoolu, ali be siiriŋ, ali ye mansakundaa miŋ samba naŋ, ali ko wo le mu ali la mansakundaa ti miŋ fesiyaata atolu ye. Wo mansakundaa le naata a fele a be ali niŋ Allahu subhanahu wa taala teemoo tiɲaa la, wo le ɲiŋ ti ko a ye moolu tara ihdina siratal mustaqim siloo kaŋ, a fele a be moo bee tooŋ la ka fo ka moolu dundi jahannama kono. Atolu le ye moolu dundi a kono de. Atolu le ye moolu samba m be situationoo miŋ kono. Wo le ye a tinna niŋ ali be ali la ɲiŋ wuuroo la, ali la kuwo ka dimiŋo miŋ ke n na, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Because kunuŋ, ali be Yaya Jammeh kajafika waatoo miŋ na, ali doodoo maŋ ali hakiloo fuu, walla moo maŋ a hakiloo samba ka taa maintenance de, ali bee hakiloo be ali kuŋolu le kono. Bii, ali ye Adama Barrow samba naŋ, a naata, salaamu aleykum, wa aleykum salaam, a ko a be sii la, ali ko a fo a ye wuli, i maŋ feŋ ke jaŋ. Nte maŋ tara agenda support kaŋ, Adama Barrow agenda support kaŋ, or whosoever la agenda de. Ŋa agenda miŋ support jaŋ, wo le mu the APRC la agenda aniŋ President Jammeh la agenda, because ɲiŋ ne mu agenda ti miŋ ye a loŋ ko hani Allah subhanahu wa taala ɲaa koto, niŋ i ye a laa, tiliŋo niŋ tooɲaa doroŋ ne be a kaŋ. TRRC. Haa! Baadiŋ Gambiyankoolu, atolu le loota de, ali ko President Jammeh a ka lonnaa kajafoo le ke. Ali ye TRRC samba naŋ. I ye a fo ali la TRRC naata puru ka lonnaalu dammaa kuŋo takindi ɲoo la. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, m be kuma kiliŋ fo la ali ye, billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Niŋ i ye a je kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam, miŋ horomoo saabu la ɲiŋ duniyaa loota, a diyaamuta fitinoo la fo a ye dankaroo laa jee, a maŋ ke kuu caakaana ti de. Je, baadiŋ Gambiyankoolu, ali be siiriŋ, ali be fitinoo cokosi kaŋ, ali ɲaa be moolu la, a maŋ ke komi i ye a cokosi kulloo le kono, bari fo bankee to fanaŋ, i be fitinoo cokosi la. Fitina siifaa fula fele miŋ ye a loŋ ko a fitinoo dimbaa faa fo Allahu subhanahu wa taala faŋo le ye a la buloo laa jee. Wo le mu fitina siifaa jumaa ti? Foloo, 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 diina fitinoo. Turubaŋo a ka wo le ke. Fulanjaŋo, sii fatanfansoo, a ka turubaŋo le ke. Ali bee be siiriŋ, ali be deeriŋ tek, tek, tek. Kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam ko niŋ i ye feŋo je, i maŋ lafi a la. A ko niŋ i maŋ a bondi noo i semboo la, a bondi i daa kolomoo la, niŋ i maŋ a bondi noo wo la, i si a koŋ i sondomoo kono. Bari bii Gambia, atolu le ye mansakundaa samba naŋ, ali ko demokarasi le be keriŋ. Wo demokarasi wo le ɲiŋ ti ko bee ɲanta tara la i faŋo le bulu, bee ɲanta wo soto i faŋo ye. Woto bii, niŋ diinoo taata fo a futata ɲiŋ temboo to fo a ɲanta halaki la Gambia. Hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, diinoo be halakindi kaŋ ne. I be a halakindi kaŋ Gambia le. Moo ye loo a ka a yitandi ntolu la ko diina doolu be ɲaamiŋ, aniŋ ɲiŋ diina doolu bee kiliŋ. Subhanallah. Bari m maŋ ali blame de. Ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko baadiŋ Gambiyankoolu, n ka kumoolu minnu fo ali ye, ali ka jutu n na kumoolu la, bari n na kumoolu niŋ ali ka i korosi, nte buka moo neenee de, anduŋ m buka moo yooti de. Walla ka a fo ko smiling face dii moo la, just a ye kontaani i ka miŋ fo a ye, nte maŋ ke wo diyaamu la, nte niŋ m be kumoo fo la moo ye, miŋ mu tooɲaa ti n ka wo le fo i ye, ŋa taa n na haajoo la. Miŋ mu tooɲaa ti n ka wo le fo i ye, ŋa taa n na haajoo la. Atolu la President Jammeh bondoo Gambia a nafaa le? Because kabiriŋ ali ka a bondi jaŋ, foloo foloo ali ko moo buka diyaamu nuŋ Gambia. Fulanjaŋo ali ko a ye moolu lelu faa. Sabanjaŋo ali ye kuma jamaa jamaa lelu konti. A kumoo bee koto faniyaa kenseŋ. Yaara faŋ atolu la mansakundaa naata diina keloo le la Gambia. Misilimoolu faŋolu ye feŋo taa, ye jooraŋo taa, ye ka misilimeyaa kelendi. Maasiboo be Gambia. Misilimoolu ka jooraŋo taa ka misilimeyaa kelendi. Be pare hani fo bii, i ko itolu mu misilimoolu le ti de. Hani fo bii, i ko itolu be sali kaŋ ne. N ko ali ye ko, nte ka tooɲaa le fo moo ye, m buka moo ɲaa kono juubee. Naataŋ sinnoolu siyaata Gambia, fo i taata i fanaalu ye kaboo soo. I kunta moolu kono. I daalu siyaata, Gambiyankoolu be deeriŋ. I ye moolu dundi fitinoo kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wo le be ɲiŋ bankoo bondi la. Tooɲaa le be ɲiŋ bankoo bondi la. Tooɲaa, wo le be ɲiŋ bankoo bondi la. M meeta deeriŋ m be lamoyi kaŋ, fo m be moo kiliŋ moyi la from UDP or any other P, miŋ be loo la a ka a fo ko, TRRC tooɲaata jee. Ite bi taa fo i faa, i te diyaamu la koteke politikoo kono. M be feŋ fo la, i bi taa fo i faa, wallahi moo te diyaamu la koteke politikoo kono. Sankalaŋ Maroo, n ka naa le de, i ye kumakaŋo miŋ fo ŋa a moyi le, n ka naa le. Fo n se i jaabi wo kumoo kono, n ka naa le. Bari m be deeriŋ tek fanaŋ, m be Gambiyankoolu lamoyi la. Ŋa a juubee, jumaa le be loo la a ko TRRC tooɲaata jee. Because kabiriŋ ali ye TRRC samba naŋ, niŋ i ye a je ali ye Yankuba Touray attack, muŋ ne ye a tinna ali ye a attack nuŋ? Ali bee be kunuŋ kuluŋ kiliŋ ne. Bii le a doolu ɲanta saba la kooma ka a fo ko tooɲaata jee, nte maŋ audio le soto, bari n ɲanta audio soto la le nuŋ. Miŋ be loo la ka a fo ko TRRC, miŋ ye a loŋ ko a be bo la naŋ UDP, coalition la partiyolu kono, ka a fo ko TRRC tooɲaata jee. I bi taa fo i faa, ite te diyaamu la Gambia la kuwo to. M be feŋ fo la i ye. No, i bi taa fo i faa, niŋ i ye maloo soto, ite te diyaamu la koteke ɲiŋ bankoo la kuwo to. Ali a juubee ali ye moolu la bankoo ke ɲaamiŋ. Fo atolu, ali buka sii ali baloo le ye bori baŋ? Ali buka sii ali ye miira diinondiŋo soto Gambia la kuwo la? Atolu buka sii ali hakkiloolu ye taa fo a ye futa ɲiŋ temboo to ko, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo be nuŋ ɲaamiŋ, aniŋ a be ɲaamiŋ bii, a maŋ kiliŋ. Woto n ɲanta muŋ ne ke la? Mandinkoolu ko niŋ i maŋ i taa dulaa loŋ, i ka muru i bo dulaa le to. Wo le ye a tinna niŋ moolu loota i ka ali ye Yaya Jammeh kelendi, because a mu siyo miŋ ti, niŋ a kuyaata miŋ ye, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, niŋ a diyaata miŋ ye, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haasidiyaa niŋ ŋaniya butu jawuyaa, moo niŋ a te duŋ na arijana kono. Nte la kuma nteŋ. Bari atolu ye Yaya Jammeh kele feŋ wo feŋ na, ali ko ali ye kumoolu miŋ bee fo a ma ko a ka wolu le ke. Atolu ye feŋ wo feŋ fo, wo ɲoŋ wuli kiliŋ ali ye wo le ke. Aniŋ miŋ siyaata wo ti. Bari nak Adama Barrow, i be jii la mansayaa la luŋ wo luŋ, problemoo be i bulu de. Nte, I can tell you a solution. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. I can tell you a solution, whereas niŋ i ye a ke doroŋ i be dahaa la, i la duniyaa ye dahaa, i be dahaa la i la duniyaa, alkiyaama m maŋ wo guarantee. Bari i la duniyaa i si dahaa. Because muŋ ne mu, Ite be moolu ɲaato le, i be i ɲori kaŋ, komiŋ dokoo miŋ be fuuroo kono. Ite maŋ a kalamuta ko koomankoolu be ite ɲori kaŋ ne. Bii kuŋo dunta, i siŋo dunta. Labaŋo samatoo faŋo miŋ tuta kooma, wo fanaŋ naata le. Feŋ maŋ tu kooma. Ite ɲanta muŋ ne ke la, i ye i faŋo save right at this point in time? Because ite mu adamadiŋo le ti. Luŋ be sii la i be a fo la i ye ko Adama Barrow le. Bari fanaŋ ite be siiriŋ daameŋ, i hakiloo si ɲiŋ maa ko, kunuŋ nte niŋ moolu le ye agreementoo ke, waatoo nte be bori suu. Bori suu, waati jumaa? Wo le mu kabiriŋ i taata Senegalolu be ceeboolu dii kaŋ i la, i ka a busa. I be bori suu, ite niŋ duniyaa feŋ ne agree, janniŋ mansakee miŋ be jaŋ, ntolu la mansakee kendoo miŋ be jaŋ, janniŋ a ka taa. Wo le mu muŋ ti, foloo, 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 ali ye agreementoo sign. MOU be sign diŋ. Wo MOU kono muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne kacaata jee? A be ɲiŋ kono, a la jooraŋolu maŋ ɲaŋ ka maa, kiliŋ. Fulanjaŋo, a la patiidiŋolu bee ɲanta tara la kayiroo le kono, fula. Sabanjaŋo, a la family membersolu bee ɲanta tara la kayiroo le kono. Miŋ faŋo gena kummaata ɲiŋ kuwolu bee kono, Gambiyankoolu, moolu ka a maabo ali la le, m buka paree ka a fo ali ye. Adama Barrow ye a loŋ ne, wo le ye a tinna niŋ i be i la ɲiŋ wuuroo la, atolu ye tenkuŋ tek, ali ye juubee. Niŋ nte ŋa a fo jaŋ bii, saa si koo domo. Because miŋ mu i bi naa hawoo le kumaasi la jaŋ. Muŋ na i ye a fo, muŋ na i ye a fo? Bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ite ye a loŋ ne Adama Barrow miŋ be safeeriŋ MOU kono. Bii, niŋ i ye ite muta, i ye i sindi, i ko i ye ko jooraŋolu keta ɲaadi le, ite, you cannot explain anything. Anduŋ ite la statementoo ye ite dundi le fo ka paree, because ite le loota i ko, kuu wo kuu ka ke Gambia, i ye a kalamuta le. I faŋo la kumakaŋo le ye i dundi. Woto bii ite ɲanta muŋ ne ke la? Puru ɲiŋ kamma siniŋ saama niŋ ite, i be daamiŋ niŋ i bota jee, i ye tara kayiroo kono, i ka a tabi kabiriŋ saayiŋ. Niŋ konkoo be i la, i tabiroo ka a bonta, i kana a muru le, i ye feŋ dadaa miŋ be ite nuŋo muta la, moolu ka wo le ke. Mandinkoolu ye kuma kiliŋ ne fo. I ko kuu fula le ka a tinna bamboo ka finti jiyo kono. Kuu fula fo saba. Niŋ janteŋ kililaa loŋ walla siideemoo. Ite ye kuu kiliŋo laa le, i ye a tiɲaa i bulu, i ye fulanjaŋo laa, i ye a tiɲaa i bulu, niŋ samanjaŋo tiɲaata i kuŋ kaŋ de. Nte Jilankoo miŋ ka diyaamu i ye, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n si a fo i ye ko, bii, n si solutionolu dii i la miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke doroŋ i si tanka. Bari muŋ na a jarata la, a maŋ jari a la. I ka a fo moo le ye miŋ ye i kalamuta. I ka a fo moo le ye miŋ ye i kalamuta. Because ite the mighty APRC aniŋ a kafudiŋolu, kabiriŋ i be i toorandi kaŋ, i maŋ tara taama wula, i be Gambia le, i ɲaa be a kaŋ. Hani i ɲaa maŋ a je de, i la kumakaŋo ye miŋ fo ko, kuu wo kuu ka ke Gambia, i ye a kalamuta le. I ɲaa be a kaŋ ne. Ka APRC nkoolu arrest jaŋ ka i maltreat under your watch. I la mansayaa koto de. Niŋ miŋ diyaamuta ali ye a arrest. Anduŋ atolu le ko President Jammeh la waatoo moo buka haaɲi ka diyaamu. Ali tilimbaliyaa tu jee, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa haasidiyaa fayi. Ŋa wuliyaa fo bula. Kuu jawu baa. Ɲiŋ mu kuu jawu baa le ti. Bari bii Gambiyankoolu ka a ke ŋaaɲaaraŋo ti. Niŋ i maŋ wuliyaa fo, moo ye a be miŋ ɲini ka a soto. Butuŋ feŋ wo feŋ be a kooma, wo le bi jee. Donc ite be miŋ ɲini ka a soto. Niŋ ite si jalaŋo batu. Atolu le loota jee, ali ko yaa ka jalaŋo le batu de. Ali taata Kanilai, bundiŋ bumbaalu dunta a bee le kono. Hani doko kenseŋo ali maŋ a je semberiŋ. Bari ntolu ŋa moolu je le, minnu ye faloo faa, i ye moo muta i ye a ke faloo kono, i ye a sareŋ. Wo maŋ ke jalaŋ batu de, wo daata le. Ka alimaamoo kuŋo wulindi ka safeediŋo dundi a koto, wo te jalaŋ batu de, wo fanaŋ daata le. Hey, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali mu miŋ ti, ali ka ali faŋo kumandi miŋ na, ali soŋ a la. Muŋ ne ye a tinna Ahmadiyanolu te kaboolu sikandi la Gambia? Niŋ i ye a je misilimoolu ɲaato ko i la diinoo maŋ a kuliyandi, i ka miŋ fo aniŋ i ka baara miŋ na a maŋ kiliŋ, Ahmadiyanolu be kaboolu sikandi la le. Aniŋ ɲiŋ diina siifaa doolu, niŋ wolu duutita Gambiya, Gambiyankoolu le ye a yitendi i la, misilimoolu le ye a ɲaati, wolu le ye a bundaa dii i la. Diina miŋ ye a loŋ ko i ka ite sabanandiŋ kodoo le la, wo mu diinoo le ti. I ka ite saŋ diinoo miŋ na, wo mu diina le ti. I ka i sambintoo le duniyaa, duniyaa duŋ aniŋ a kono kono feŋo bee, jumaa le daarata a la, a maŋ ke Allah subhanahu wa taala ti? Bari misilimoolu problemoo, misilime kundaa, a maŋ ke problème ndiŋ ti de, a warama baa. Ɲiŋ mu maluu baa le ti misilimoolu ye, ɲiŋ mu maluu baa le ti, bari jumaalu le ye a samba naŋ? Atolu lelu faŋo ye ɲiŋ mansakundaa samba naŋ. Ali ye mansakundaa miŋ samba naŋ, wolu lelu naata ɲiŋ maloo fintindi moolu kaŋ bii. Wo le ye a tinna ŋa a fo nuŋ Baye Fall Fans Club, n ko, moo kana tawu ye i daa yele, i ko i ka blameoo laa party kiliŋ kaŋ, coalitionoo kono, party wo party bi jee. Gambiyankoolu ɲanta atolu bee le bayi la, ali taa. Ɲanta atolu bee le bayi la. Moo maŋ ɲaŋ jikoo faŋo le soto la atolu la kuwo to. Ali ye Gambiyankoolu feele le. Bankoo naafuloo le. Muŋ ne ye bankoo jaa? Banku diŋolu maŋ safe. Bankoo maŋ safe. Niŋ miŋ diŋo tara karammoo to, i tuloo si tara looriŋ fo janniŋ dindiŋo be duŋ na naŋ suwo kono. Niŋ miŋ na moo ye suukuu siloo kaŋ, i tuloo si tara looriŋ fo janniŋ daabaa siŋo duŋ na suwo kono. Ɲiŋ koyita le. Duniyaa. I ye i bata kuŋo saaree koridaa miŋ kono, doo le ɲanta sila la jee, bari tenteŋ de. Muŋ ne ɲanta a tinna la Gambiyankoolu be sila la le la Gambiya kono? Bari ɲiŋ fanaŋ fo ɲiŋ si ke Gambiyankoolu la. Ɲiŋ sii kuwo, ɲiŋ beeta moolu sondomoo kono, i be a kuwo domaŋ domaŋ taama kaŋ. Ala ko, batu ŋa a fintindi, tooɲaa ye sabati. Allah subhanahu wa taala naata wo le fintindi teŋ. I ye Yaya kele because a mu miŋ ti. A fele a bota jee, itolu ko itolu lelu naata, i ye muŋ ne noo? Hey, tooɲaa fo niŋ n be a fo la le. Ŋa sii kayiroo kono, ŋa tara tenkuŋo kono. Bari niŋ tooɲaa jeta, ali ko tooɲaa te fo la, Allah subhanahu wa taala le be kamfaa la ntolu bee kamma. Alamaa Ala ye n tanka a la kamfaa la. Misilimoolu ye i faŋ kumandi misilimoolu la, i ko i be jikiriŋ muŋ ne la? Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye Gambiya bankoo deemaa. President Jammeh la naa, niŋ miŋ ka sii, i ka wo calculate. Baadiŋolu, n be kuma kiliŋ fo la moolu ye, n ka doolu je, niŋ i ka audio kiŋ n ye naŋ, i ka n too le kumandi. N maŋ balaŋ i ye n too kumandi because i ye n kulli wo le la, bari nte lafita i ye n kumandi miŋ na, wo le mu Jammeh jilankoo jatoo ti, period. Moo kana tamba a la. Jamundaŋolu ye miŋ laa jee, wo te feŋ ti. Bari n ka moo doolu je i ka n kumandi naŋ too meŋ na. Niŋ n ka diyaamu ali ye audio la, n ka a fo ali ye ko jumaa le be diyaamu kaŋ, n ko ali ye Jammeh jilankoo jatoo. Doolu ka a ye irimbene. I ye wo too dii n na, alifaa horomariŋ baalu le ye a dii n na, ŋa a appreciate le. Bari minnu ka n too faŋo kumandi, nte maŋ too jawu laa n faŋ kaŋ de. Jammeh jilankoo, wo maŋ ke too jawu ti de. N ka n kontoŋo le jamuŋ, hani fo bii. Jatoo ɲiŋ nte maŋ a laa n faŋ kaŋ, moolu le ye a laa n kaŋ, moo kummaa baa, a maŋ jari ŋa a too fo, a ko n kana a fo. Niŋ miŋ be n kumandi la Jammeh jilankoo la, walla irimbene, n si n danku noo wo la. Niŋ wo bota jee, Sankalaŋ Maraŋ, ŋa i la kumoo moyi le. Baadiŋolu, ali si hakoo boyindi n ye baake, n na tootoo siyaata, kankaŋo le m batandi n ye waatoolu kono, because n be feŋ ne dookuu kaŋ moolu ye, a kankaŋo ɲiŋ ne be m batandi kaŋ baake. Ŋa Sankalaŋ Maraŋ, ŋa i la kumoo moyi, i ko janniŋ next election o, i si a try Alieu Momar Njie bondi jee. Jee, muŋ ne keta? I ye a loŋ, ndeysaan. Ala, ate le kiitii kuntoo noo. Joŋo miŋ maŋ liimaaniyaa, i ka koronto le, Ala ye kiitiyo teyi. Bari niŋ i liimaaniyaata, i tuukuta ate doroŋ ne, i be siiriŋ tek. Wo le ye a tinna APRC nkoolu, n ko ali ye ko, Ali korontota le President Jammeh na, tooɲaa bankoo be duuriŋ ne, bari kuwo doo be jee fo wo le se wuri naŋ i finti naŋ. Fo kuwolu doolu se finti naŋ. Bari ŋa Ala tentu a banta le. Ali lafita nuŋ a ye naa waatoo miŋ na. No, fo kuwolu doolu se finti komi a banta ɲaamiŋ teŋ. Saayiŋ a be daamiŋ, referee be extra time wo le play kaŋ. Sankalaŋ Marong, i ko i ye a tara a ye Alieu Momar Njie bondi jee, i ko because a ye too fula le soto, a ye Ali soto le, a ye Momar soto. I ko i ye a tara i ye a bondi jee, because muŋ ne, niŋ i ye a je ite ye ɲiŋ fo ite maŋ laa a la. Because i ye a loŋ ne ko tilimbaloo lemu. Jee, i ye jooraŋ miŋ taa kuni i ye moo sepu, bii i ye a sika i ko i be ite sepu la, i ko no, jooraŋo ɲiŋ buka muta wo ɲaama. I ye a miira i ka jumaa le neene, i ka a ke i faŋolu la i ko moolu. I be a ke la i faŋolu la i ko moolu. I la diyaamoo kono, i ko i ɲanta ɲiŋ diinandiŋ meseŋ mesendiŋolu bee kumandi la le, i niŋ a ye beŋ, i ye buloo dii ɲoo la. Ali la mansakundaa nteŋ. Hey, ali kana ali faŋo bondi Adama Barrow la mansakundaa kono, UDP atolu le ye Adama Barrow samba naŋ. Ŋa a moyi le i ka a fo ko i ye a loŋ ne ko Adama Barrow mu Siisee kili fenkoo le ti. Saa kununtaŋo lemu. Saaloo miŋ ye a loŋ ko kunu te a la. Fo Ndaŋare kununtaŋ, fo bii daa ko miŋ ye a loŋ ko a maŋ kunu soto. Ŋa ɲinnu bee le moyi i la kumoo kono. Ali kana ali faŋo bondi jee fereŋ, fereŋ, fereŋ. Adama Barrow mu UDP nkoo le ti bii, a mu UDP nkoo le ti saama. A bota atolu le yaa, atolu le ye a kumoo fo. Niŋ i ye diŋo wuluu, i ye kaŋo miŋ fo a ye, a niŋ wo le ka keebaayaa ndaa, a ka wo le fo. Niŋ i maŋ a fo a ye, hani a tara ko i ka kaŋo miŋ fo a ye, i maŋ ke wo siyo ti. Niŋ i maŋ a fo a ye, nte maŋ ke ɲiŋ ti, nte mu ɲiŋ ne ti. Ate ka a miira i ka miŋ fo a ye, a mu wo le ti. Atolu le loota jaŋ, ntolu ŋa a moyi atolu le la ko Adama Barrow mu atolu le taa ti. Barrow is your Barrow. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna bii Barrow is turning to be your enemy? Who is building enemyship here? Who is bringing rivalism here? And who is who? Hey, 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 ali tenkuŋ, ali lafita ka Gambia bankoo ke ɲaamiŋ, moolu te a taa la ali ye de. Ka ɲiŋ bankoo control, komiŋ caaboo be ali buloo ko, walla ali la moto caaboolu ka tara ali bulu ɲaa, walla ali la remote, nobody will take that from you people here. I ye a loŋ ali lafita fitinoo kurukuru la nuŋ jaŋ ne, bari atolu, Ala maa la ɲiŋ so kayiroo la. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Gambiyankoolu, niŋ ali mistake te ali fitinoo mala ɲiŋ bankoo kaŋ. He, billahi. 81 wo mu domondiŋo le ti, 81 mu daa bitindaŋo le ti, bidoŋo faŋo bidoŋ maa le maŋ naa. Atolu maŋ a loŋ faŋ miŋ be keriŋ. Niŋ atolu ye a loŋ miŋ be tabiriŋ, a be bitiriŋ. Fani baa be laariŋ a kaŋ. Wallahi, ali te sii la faŋ ali ka fitina kuwo duwaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna Sankala Marong i be loo la i ko Alieu Momar Njie maŋ ɲaŋ ka election o contest? Muŋ ne keta? Ali maŋ laa a la bii. I ko because minnu a korontota domoroolu la jee. I ko haa, Yaya Jammeh la waatoo kabiriŋ a lafita muru la naŋ, miŋ be ate nooma wo le balanta, wo le ka a tinna niyo le be bo la, bari i te muru la naŋ. Because minnu kabiriŋ Momar Njie lafita naa la, a ye a loŋ ne ko a ye miŋ ke, a maŋ kuu kende ke. Saayiŋ a lafita naa la miŋ be a nooma. Bari ali ŋa sii ŋa a juubee. Gambia, ali ŋa sii doroŋ. President Jammeh de, ŋa a loŋ ne ko a be i to le puru ka balafaa moolu ye, because ŋa i loŋ ne. Nte faŋo ŋa a je le ko i muruta naŋ Gambia le, ite faŋo be looriŋ, anduŋ i be looriŋ dulaa jaŋ baa le to, a maŋ jari ŋa jee fo. Bari i ko i yanfuta moo bee la. Ŋa a je le a koyita n na fer. Ŋa wo je le, a koyita n na fer. Because muŋ ne keta, nte la ŋa miŋ je, janniŋ i be naa, a tara moo jamaa le muruta naŋ i kaŋ, i ye boloo seeroo ke. Fo i faŋo loota, i be diyaamu kaŋ Tombong ye, nte la jeeroo to, ŋa miŋ je, i be diyaamu kaŋ Fabakary Tombong Jatta, i ka a fo a ye ko, komi moolu muruta naŋ, a maŋ jari a la. I ye miŋ ke Kiilaa la, i maŋ haafoo ke nte la. Siiboo kono ŋa ɲiŋ ne, billahi wallahi tallahi, a maŋ ke caahaanoo ti. I faŋo loota, i ko i yanfuta bee le la. Ŋa a loŋ ne ko wo le be i to. Bari jaŋ, niŋ ite yanfuta doolu la, i be jenke la doolu le. Ite taa, i se yanfu wolu la, bari doolu taa, ntolu te a ke la de. Jiilankoo, n be deeriŋ police headquarters, n be loo la a bundaa to luŋ wo luŋ. Police wo police se tiinoo tii de. I maŋ n lipa de, i maŋ kuma fo n ye, nte mu lipa baloo le ti, moo buka nte lipa, niŋ miŋ ye nte lipa nuŋ, nte duŋ be alikiyaama. Wo le ye a tinna hani n be ɲaamiŋ teŋ, n ka moolu je ka i faŋo pereŋ pereŋndi. N be deeriŋ tek, moo ye joŋo ye miŋ loŋ tuwo kayira i tara deeriŋ. I maŋ n lipa de. Bari police headquarters n bi naa moo kiliŋ ne nooma jee. Ate ye a faŋo loŋ ne, anduŋ ŋa a fo a ye ne motoo kono, kabiriŋ luŋo miŋ na i naata n kamma. N ko a ye ko, i be diyaamu kaŋ ne bii, it is your day, talk, but my day is coming. Nte be loo la police ke, billahi wallahi tallahi, n kalita Ala la, n kalita Kuraanoo la, billahi wallahi tallahi nallahi. Baadiŋ Gambiyankoolu, billahi wallahi. Niŋ n dunta jee tapu, niŋ i sonta fo n buloo ye i muta, n te i kelendi la de, anduŋ n maŋ suula moto la, bari wo luŋo le moolu ɲaa be faamaa la ite je la, anduŋ wo loo dulaa to fanaŋ, moolu te a je la n taata le n naata. Billahi wallahi, ŋa wo kali le ŋa a landi. Hani stepoo n taata a la, bari wo luŋ ne fanaŋ moolu be faamaa la nte niŋ ite be i je la. Nte wo be muru la naŋ, n maŋ ite loŋ de, bari nte be naa la le. Ali ŋa sii doroŋ. I ye a loŋ n nene ka ali yaamari le nuŋ, poliisoolu, n ka ali ko, ali kana soŋ i ye ali dictate. Poliisoolu, ali ɲanta ke la universaloolu ti. Ali maŋ tara mansa ye jaŋ, ali be bankoo diŋolu le ye jee. Bari bii, thank God, alhamdulillah, jamaa baa le ye jee. Bari waatoo miŋ na i naata nte nooma nuŋ jaŋ, miŋ naata n nooma, ŋa a loŋ, ŋa a ɲaadaa suutee, ŋa a loŋ moolu kono, a very tribalist somebody. Bari n bi naa i nooma le de. N bi naa i nooma le, wo mu karoo baayi baloo le ti. Siimaayaa le koleyaata. President Jammeh la naa, niŋ Ala sonta karoo baayi baloo la, a fele siloo kaŋ. Bari nte la naa ite nooma, wo fanaŋ faloo ŋaŋa le ti. Niŋ wo te faloo bala, faloo la faliyaa maŋ timma, n ka naa i nooma le. N ko n be futa la i la daamiŋ, nte le buloo muta, wo le koleyaata. Billahi wallahi, moo wo moo ye n soosoo, Kuraanoo dii n na n si n kali. Ŋa a buloo muta rek, wo le koleyaata. N te a lipa la, n naatita, n te a saba la, n be looriŋ daamiŋ fanaŋ, moolu be faamaa la n je la wo le. Niŋ a bayita, ali wuloo bula, ali a fayi Jammeh jilankoo jatoo. Wo le ye a tinna minnu ka fitinoo maa, Ala maa ali fitinoo maa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala maa ali fitinoo, a ye korosi rek, cos domandiŋ doroŋ. Domandiŋ. Domandiŋ. A si diyaa n ye baake. Wo si diyaa ntolu ye de. N buka a duwaa de. Bari nte ŋa a tu ali faŋo le ŋa niyo to. Niŋ a tara a be ke la, a ye ke doroŋ. Haa. Ali ŋa kayiroo duwaa ɲoo ye. Sankalaŋ Maroŋ, i la kumoo korosi baake baŋ? I ye i miira 2016 la, ŋa kumoo tu i faŋo bulu, i la kumoo lamoyi kuu, ŋa kumoo tu i faŋo buloo kono. Ŋa a moyi ko i mu mooroo le ti. I baadimmaa konotoo, a be n bala jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko Jaasoŋ Tuure le ye a karandi, a be n bala. Bari niŋ i ye a ɲininkaa Jammeh jilankoo jatoo la, a be a fo la i ye ko a tenkundi. Allahu alam, n kuuluu wakiilu. I ye a loŋ ne n ka kumoo miŋ fo i ye. Sankalaŋ Maroŋ ko Allahu alam, n kuuluu wakiilu. I ye a loŋ ne n ka miŋ fo i ye, Allahu alam, n kuuluu wakiilu. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ka kontaani ali la kuwo la baake, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Jammeh jilankoo jatoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, baadiŋ moo footu mommol dolo Njaay Baane. Ala maa soona ala kiilaa niŋ ala saayiboolu barakoo to Gambia. Bari niŋ i naata diyaamu the other way round, waraŋ moolu naata i la kumoo de, kumoo je ɲaadoo ɲaama. A kuwo si kawoo kuyaa. Bari n deeɲoo ɲiŋ i be a fo la moo ye Useni Bai Sankare. Useni Bai Sankare. A la kuwo kawoo kuyaata ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Bari wo le ye a tinna, toujours n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. N ko, niŋ i be politikoo kono, i ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta political advice. I ɲanta political advice soto la le. Duŋ, i ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta politikoo fahaamu la le, kabiriŋ a duuma fo a santo. I ɲanta a fahaamu la le. Because muŋ ne, hani Isilaamoo, i be a fo la moo ye Muhammad baa diinoo. Muhammad baa diinoo. Kiilaa beleriŋ koolaa. Niŋ kaliifoolu, niŋ tookuyaa fintita i la kuwo to. Niŋ tookuyaa fintita i la kuwo to, i ka ate ɲiŋ tookuyaa niŋ a finta haliifoolu la karoo la, puru Isilaamoo la suturoo, puru Isilaamoo la tankoo, i si wo tookuyaa si ke, i si a laa saayibe doo la. Bari niŋ saayiboo doo fanaŋ ye tookuyaa fintindi, tookuyaa bota saayiboo doo la, saayiboo doo ye toodiyaa fintindi, i si a sika i ye a dii haliifoo la, puru ka Isilaamoo sutura, puru ka Isilaamoo tanka. Wo le ye a tinna, niŋ i keta moo ti muŋ ye a loŋ ko i naata politikoo fahaamu, waraŋ i be politik, i ɲanta moo soto la le muŋ na londoo be ɲaato politikoo kono. I la kumoo niŋ i ye a dadaa, i ye a dii a la, a ye a juubee. A si kuwolu muŋ ye a loŋ ko they are danger in politics, a si wolu bondi jee. A si a fo i si taama i noo la. Hani nte Njai Mande faŋo soto la wo political adviser. Hani nte Njai Mande faŋo soto la. Ɲiŋ niŋ n na kumoolu bee hirika. N ka i dii a la le. A ye a juubee. Niŋ a ye a juubee, kumoolu muŋ ye a loŋ ko they are danger in politics, waraŋ they are suicide in the politics, a si a fo n ye ɲiŋ bondi jee, taama i noo la. N na kuma wo kuma, n na diyaamoo wo diyaamoo, moo bi jee le muŋ ka a topatoo. Bari kee kendeyaa maŋ tara keeriŋ, kaloo ka i faŋ ke kee kendoo ti, haa, fo n ko, we are in the third world. Communistoo le ye muŋ fo, Honorable Kalifa Sallah. Fo n ko a to duŋ, sovereign world. A ko sembe kuu te keeriŋ, ɲapinkaŋ kuu te keeriŋ, feŋ te, fanke te keeriŋ, kele kuu te keeriŋ. A ko feŋ wo feŋ luwaa kuwolu be keeriŋ. A ko niŋ luwaa ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲafu in a democracy, a ko i ka nimisa le. A ko i ka nimisa le. A ko ancient empire muŋ tambita, wo tumoo mara te ke la, luwaa mara te ke la. A ko bari m be saayiŋ muŋ to, we are in the third world, the sovereign world. Duŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna, niŋ i naata a fo noo da wera moolu si yakari. Bari Hussein Bai Sankara, he need to be advised. Hussein Bai Sankara, he need to be advised because this is danger in the politics. Definitely. Niŋ muŋ maŋ a fo, ite mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko i maŋ politikoo fahaamu de, i maŋ a fahaamu de. This is danger in the politics. Because niŋ si i la kamfaa daa, niŋ kamfaa daa be i la, i be moolu le kumandi la. Waraŋ i bi taa the office of the political bureau, ali ye a kuwo discuss. Bari i maŋ a je, this, because muŋ ne ye a ke danger ti? Look at this UDP. Itelu naata wo le ke i la sembentu around. UDP naata wo le ke i la sembentu around bankoo kaŋ. Haa, Hussein Bai Sankara maŋ muŋ fo. Haa, Hussein Bai Sankara maŋ muŋ fo. Itelu ko i ka i faŋ ne se. Haa, i dammantu be ɲoo la. Hussein Bai Sankara. Haa, niŋ i be ɲoo la. I ye a loŋ, nte toujours nte ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, Adama, ate ɲiŋ Adama Barrow. Gambiyankoolu ɲanta i careful la Adama Barrow to de. We supposed to be careful about Adama Barrow. Because Adama Barrow, niŋ i ye a la actionoo juubee, niŋ i ye Adama Barrow juubee, a la dewo niŋ a la sumuyaa niŋ a la kumfaa, a ka ke, niŋ i maŋ a loŋ, i be a miira moo loŋ muŋ ye a loŋ ko aliyatiimoo loŋ. Bari a maŋ ke aliyatiimu ti de, aliyatiimu teŋ de. Because muŋ ne, i si loo a siŋo kaŋ, a te kuma fo la. I si loo ka a neŋ, a te kuma fo la. I si loo ka kuwo bee ke a la, a te kuma fo la. Bari a ɲaniyo be seneyaariŋ set ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Duŋ famma jiilaalu fanaŋ mu ɲiŋ bankoo. A buka diyaamu. So niŋ ite moo a la tenkuŋ, niŋ i ye wo cross baake, i ka a miira moo loŋ muŋ ye a loŋ ko aliyatiimoo loŋ. So i ka bala Adama faŋo niŋ doolu be dookuwo la, wolu ka a miira Adama mu aliyatiimoo ti. Because a la dewo niŋ a la tenkuŋ, aniŋ a la jusudiyaa. So niŋ i maŋ a loŋ doroŋ, i ka a miira aliyatiimoo loŋ. So i ka balafaa le soto a ye. I ka a la kuwo ke balafaa le. Because nte buka faniyaa fo moo kunto kense. Because muŋ ne, a dookuuɲoo doo le bi jee, musoo. Ate ɲiŋ His Excellency the President, a diyaamuta. Television journalistoo ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, a ko a ye bari moolu muŋ ka loo ka i neŋ media to ka kumoolu fo i ye, ka i neŋ ka. A ko, ate, Adama Barrow, a ko journalistoo ye ko, A ko journalist o ka, a ye nte te moo neŋ, a ka a ye muŋ fo n kaŋ nte te. A ka a ye we are in the Democrat. A ka a ye wo te feŋ ti. A ka a ye ko, a ka a ye nte te moo neŋ na. So musundiŋo ye wo le moyi, a dookuuɲoo. Ɲaajiyo jiita a la. A ka a baloo le faata Adama Barrow ye. A ka a ye balafaa le soto. So musundiŋo ko n ye ko, Adama ka ke n fee le ko aliyatiimoo. Moo muŋ ye a loŋ ko a baamaa faata, a faamaa faata. A be kiideeriŋ, a be fenkeriŋ. So moo ɲanta hakkiloo tuloo siifaa to. Because Ala ko, hadamadiŋo muŋ ka i soraka, i ko i be wo jamfaa la, niŋ i ye a jamfaa, Ala be i halaki la kenebaa to, muŋ te ke la tariki ti. Hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko, i ye taransoo domo a nooma, i neŋo baa, i ɲaniyo taa ye, Ala be i halaki la, Ala be i jamfaa la. So i kana bula moo nooma, i ye a la taransoo domo, i ɲaniyo taa ye. Niŋ i ye a ke, billahi, wallahi, tallahi, kaafiriyaata Ala bala kenebaa to muŋ maŋ ke tariki ti. Duŋ Ala be i halaki la kenebaa to muŋ te ke la tariki ti. A be ke la n bee jala jaŋ. Wo le ye a tinna, nte toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye, n ko, Hussein Bah Jackaria, a ɲanta political advisor soto la de. A ɲanta political. Kuwo bee maŋ ke kebiroo ti, kuwo bee maŋ ke kaweeyaa ti, kuwo doo bee maŋ ke bulo fukeŋ sa. It's danger. A ye muŋ ke, it's danger in politics. Bari niŋ i ye a fo, hakkilimaa, n na kumoo hakkilimaa doroŋ ne be a fahaamu la de, hakkilintaŋolu, wolu te a fahaamu la. Hakkilintaŋolu te n na kumoo fahaamu la. Because muŋ ne ye a ke danger ti in politics, because UDP feleyaata. Haa, i dammaanu be ɲoo la, haa, i dammaanu be keloo la, haa, NPP i dammaanu be ɲoo la, i dammaanu, wo ye a tara n dammaanu te ɲoo la. Because wo ye a tara, Bah Sankareh ɲanta kuwolu samba la ɲaamiŋ, a maŋ a samba la ɲaamiŋ. Ate ɲanta taa la office le pour ka kuwolu fo jee, waraŋ political bureau to pour ka kuwolu fo jee. SSC ye a kacaa. Bari, so, wo le ye a tinna, UDP keta moo ti muŋ ye a loŋ ko i la supporterolu be kontaani. Haa, i dammaanu fele ɲoo la, i dammaanu fele ɲoo la, i dammaanu fele ɲoo la. So, niŋ i naata a juubee another way round. So, Bah Sankareh daal, niŋ i ye a la kuwo juubee another round, nte la area la, it's lack of political advice. It's lack of advice in the politics. Woto Ala baraka baake, ate mbaati moo foro bo mon talon jay man. Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Ŋa n na bankoo ɲaatonkoo kontoŋ, aniŋ Gambia diŋolu bee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la. M baadiŋolu, bii mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke seewoo luŋo ti. Niŋ i ye a je n ko seewoo luŋo nte, n si duwaa kafu doroŋ, baawo misilimoo waati wo waati, Ala ka jaraboo doo le laa i kaŋ ka i la liimaaniyaa le juubee. Niŋ a be laariŋ wo ɲaama, ɲiŋ fanaŋ mu jaraboo doo le ti misilimoolu ye, pour ka n na liimaaniyaa juubee, a be tembe daa jumaa le to. N naata a kalamuta ko, Basse la marsewo bii, dimbaa baa bota jee, a keta kasaara baa ti, marsewo ɲiŋ bee janita. N be Ala daani la koolaa Ala ma, Ala ye a bee ke kayiroo ti bankoo ye, aniŋ banku diŋolu, aniŋ mennu la naafuloo tuta ɲiŋ to. Dimbaa de, ate mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye kasaaroo ke, a semboo ka wara baake. Niŋ Ala laɲinta a la moo la karoo la, fo i si muru Ala kaŋ doroŋ, ka a daani ate le mansoo ti, a ye a ke daliiloo meŋ kaŋ, ntolu joŋolu maŋ wo loŋ. Bari n si a daani doroŋ, a ye a koolaa bee ke n ye kayiroo ti. Moo wo moo la naafuloo la kasaarata jee, niŋ 100 le mu, Ala ma Ala ye 300 dii i la. Moo wo moo la naafuloo kasaarata jee, niŋ 100 le mu, Ala ma Ala ye 1000 dii i la. Ala ma Ala ye moolu sawoo ke i ye, mennu ye a loŋ ko i la naafuloolu le kasaarata. Marsandiisoolu to baŋ, naafuloo munkumaa to. Ala ma Ala ye a bee joo sayoo soonoyaa, Ala ye sawoo ke i ye. N be Ala daani la fanaŋ bankoo ɲiŋ meŋ a keta a kaŋ, meŋ mu Gambia bankoo ti, fo Ala si n tanka ɲoŋ doo ma koteke n na bankoo kaŋ, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo niŋ barakoo kaŋ. M baadiŋolu, ɲiŋ mu niikuyaa baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a laata m baadiŋolu le kaŋ, m baadiŋ Gambiyanoolu. Meŋ wo meŋ be Gambia, i keta sii wo sii le ti baŋ, i bota dinkiraa wo dinkiraa to, kara wo kara la biri Gambia bankoo kaŋ, a bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Woto niŋ meŋ ye moo soto Basse, ite meŋ be Banjun, a kuu kiliŋo le ye i soto. Komeŋ n ka a moyi denkililaa la, ka a fo a la denkiloo kono ɲaameŋ. A ko niŋ ite be jele la, i baadiŋo be kumboo la, ite jelelaa ɲanta meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko ite fanaŋ maŋ seewoo. Woto niŋ ite be seewooriŋ, i baadiŋo fele a kumboota, meŋ ye a loŋ ko a la naafuloo le kasaarata. Woto baadiŋolu mennu be kumboo la, ka a yitandi i la ko kumboo ɲiŋ maŋ ke dammaalu taa ti, m bee le be dendiŋ a la. Woto fo n si kumboo fee, n fanaŋ ɲaajiyo ye boŋ, kaatu n baadiŋolu le be kumboo kaŋ, ɲiŋ ne mu liimaaniyaa timmariŋo ti. N baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i ɲaajiyolu be bo kaŋ bii i la naafuloo la kasaaroo la, woto n fanaŋ ɲaajiyo be boŋ kaŋ, n sondomoolu be kuyaariŋ daliila jumaa kaŋ, n na naafuloo le kasaarata. Woto n be Ala daani la, Mansoo subhanahu wa taala, kendoolu meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu horomoo niŋ i buuɲaa kaŋ, aniŋ i la barakoo kaŋ, i la katakuu kendoolu meŋ i ka a ke Ala ye aniŋ a la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ masiiboo meŋ keta, aniŋ ɲiŋ tiɲaaroo meŋ keta, a joosayoo be Ala bulu, a te baŋ na alamaa Ala ye a joosayoo soonoyaa, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo niŋ barakoo kaŋ. A koolaa fanaŋ alamaa Ala ye a ke bankoo ye kayira ti, a koolaa alamaa Ala ye a ke bankoo ye neema ti, a koolaa Ala kana a ke bankoo ye jaraboo ti, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo niŋ barakoo kaŋ. N be moolu kontoŋ na ka ali tentu ka ali jayi, mennu ye a loŋ ko i be katakuwolu ke kaŋ politikoo la fannaa la, i be katakuwolu ke kaŋ bankoo la kuwo to meŋ si a tinna bankoo ye sabati noo kayiroo kaŋ, i be katakuwolu ke kaŋ ka a je ko ka banku diŋolu soo ɲoo kaŋ ka i bee ke kiliŋ ti. Woto wo moolu fanaŋ si tentu ŋa i jayi. N be moolu fanaŋ tentu la ŋa i jayi, mennu ye a loŋ ko i be kuma kendoolu bondi kaŋ ka i dii Gambiya diŋolu la. Ɲiŋ kamma i si munafaŋo soto i la bankoo la harijewo to, i si munafaŋo soto i la bankoo la kayiroo to, i si munafaŋo soto i la bankoo la ɲaatotaa to. Ka moolu bee tentu ka ali jayi, ŋa naa muru naŋ ka naa update wolu la bii. Meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na fannaa meŋ na, wo le mu kunuŋ audio ti meŋ ye a loŋ a bota n baadimmaa le bulu, meŋ mu Bayi Sankare ti, aniŋ moolu be kumoo ɲiŋ fo kaŋ forumolu kono ɲaameŋ. Kunuŋ diyaamuta kuwo la domandiŋ, daliila jumaa le ye a saabu, nte kundiŋo maŋ audiolu bee lamoyi nuŋ kunuŋ, bari bii n naata ŋa audiolu bee lamoyi, ŋa hakilimaayaa meŋ soto jee, aniŋ ŋa niikuyaa daa meŋ soto jee, aniŋ meŋ ye kumoo fo, muŋ ne be ke la ate ye ɲaatotaa ti ɲiŋ kuwo to, aniŋ muŋ ne be ke la ate ye koomataa ti ɲiŋ kuwo to, n na hakilindiŋo ye meŋ dii n na, n si naa puru ka wo yitandi moolu la. N be muru la naŋ koteke, atolu lamoyirilaa kendoolu, n niŋ ali ye continuer kacaa la, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye. N baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. N muruta naŋ koteke puru ka naa ka kacaa banku diŋolu ye mennu ye a loŋ ko n niŋ wolu le be dendiŋ bankoo la. Ŋa niikuyaa soto meŋ ye a loŋ ko niikuyaa ɲiŋ warata baake. Niikuyaa siifaa jumaa le mu? N kafuɲoo, n deŋɲoo, n baadiŋo, n kukeeɲoo. Meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a ye audiolu bondi, a ye a bondi jumaalu le la kuwo la, n bee la alifaalu, mennu be ɲaato bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, ka bo West Coast la aniŋ KMC. N si a fo bankoo karoo bee la, alifaalu meŋ be ɲaato politikoo la fannaa la. Jumaa le ye audio ɲiŋ bondi, wo le mu Bayi Sankare ti. Bayi Sankare, ŋa a fanaŋ suutee kunuŋ, katalaa baa le mu, jata baa le mu bankoo la kuwo to. Anduŋ bii fanaŋ ŋa a suutee ko jatayaa kiliŋo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a ye a ke, n sonta ɲiŋ na ko a be continuer la a la. Bari adamadiŋo de, ate mu adamadiŋo dammaa le ti, wo le na Ala ye a toolaa ko a ye annas. Annas kotoo niŋ i ye a juubee fasaroolu to, i be a tara la ko adamadiŋo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a timmata, wo timmabaliyaa kaŋ kuu ka ke noo a bulu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ate faŋo sawoo ti. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko karambundaa le mu, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be a tinna le Bayi Sankare ka diyaamu moolu mennu la kuwo la, kunuŋ moolu maŋ meŋ loŋ i la katoo to, bii m naa puru ka domandiŋ yitandi ali la, wolu la katakuwo to i be meŋ ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto ɲiŋ fanaŋ kummaayaata le ka ɲiŋ kuma siifaa doolu moyi. I si a je, moolu meŋ bi naa muru la puru ka diyaamu, moolu meŋ be lamoyiroo la, i si a loŋ kumakaŋo meŋ fota, a fota jumaalu le ma, wolu la jikoo mu muŋ ne ti, aniŋ wolu la baaroo mu muŋ ne ti Gambiya bankoo kaŋ kunuŋ, i la katakuwolu mu muŋ ne ti, katakuu kendoolu mennu ye a loŋ ko i be a ke kaŋ bankoo le, i maŋ dalasoo soto jee, i maŋ tara dalasoo ɲiniŋ kaŋ jee fanaŋ. Unda Ɲaŋ, n si a foloo wo la KMC. Unda Ɲaŋ ye katakuu jamaalu ke bankoo la kuwo to waatoo meŋ na a be koleyaariŋ. A be a ke kaŋ political partyo meŋ kono, wo le mu UDP ti, United Democracy Party. A ye a la katakuwolu ke ka a taroolu bondi ka a dundi UDP kunna. N si a la katakuwolu fo kabiriŋ saayiŋ fo saama ɲuuɲoŋ tumoo n te a baŋ na saata la. A ye katakuwolu meŋ ke UDP partiyo kono. Wo katakuwolu, Ala naata wolu le faliŋ kayiroo la Unda Ɲaŋ ye, fo Ala ye a ke bii a keta bankoo bee la kiyaamaanoo ti meŋ ye a loŋ ko NPP partiyo wo le ye a tambindi. Niŋ a be laariŋ wo ɲaama, komeŋ n na keebaalu ka a fo n ye ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moo la taroo buka jaa moo bala. Daliila jumaa ka i ye meŋ tara, a ka jee faŋo le bala. Woto duwaa jaaboo le mu Unda Ɲaŋ na moto sotoo ti. Niŋ a ye tinted glassoo ke a la fanaŋ, a beteyaata, wo bee be duwaa jaaboo le kono. A be kuntuŋ kuntuŋo meŋ na kunuŋ, puru ka ɲiŋ bankoo bondi noo ka a londi kayiroo siloo kaŋ, fo Ala ye a ke noo bii ntolu ka diyaamu noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kuntuŋ kuntuŋ kiliŋo a be wo le ke kaŋ. Kunuŋ a be kuntuŋ kuntuŋo meŋ ke kaŋ, wo kuntuŋ kuntuŋo nafaa bii ntolu bulata wo le kono. Woto bii wo kuntuŋ kuntuŋo juloo maŋ ɲaŋ na kuntu la, a ɲanta continuer la kuntuŋ kuntuŋo la bankoo kaŋ ne, a ɲanta continuer la ka motoo borindi. Unda Ɲolu be wo ke kaŋ waatoo meŋ, feŋ te i bulu, moto te i bulu, bari i be a ke kaŋ bankoo ye. Wo katakuu kendoolu, wo tara kendoolu meŋ ye a ke Gambiya bankoo la kuwo to, bii Ala be i joo kaŋ wolu la. Hani niŋ a ye a tara m maŋ i joo noo a bee la, bari i fanaŋ si compensationoo soto, meŋ si a tinna i ye ŋaaɲi i la katakuwo la kunuŋ i ye meŋ ke bankoo ɲiŋ na kuwo to. Woto ŋa Unda Ɲaŋ tentu baake ka a jayi. A la katakuu kendoolu meŋ a ye i ke bankoo la kuwo to, fo Ala ye a ke bankoo ye a faŋ soto noo bii. Ala maŋ a harijee feŋ na a la katakuwolu to, bari motondiŋ kiliŋ ŋa a kalamuta ko wo le be a bulu. Wo mu feŋ ne ti katakuwolu to meŋ ye a loŋ ko jooroo domandiŋ ne mu wo ti. Anduŋ n sonta ɲiŋ na ko waramaabaa be ɲaato. Ala be n niyo sii la wo ma le, inshallah. N baadiŋolu, niŋ i bota wo to, n si naa juubeeroo ke Chairman Lamin Jaata la katakuwolu la, mennu ye a loŋ ko a be i ke kaŋ bankoo kaŋ kunuŋ ka naa bii. Wo Lamin Jaata le mu jumaa ti, ŋa a kalamuta ko mecewo be a bulu le, mecee koyoo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋo balundi a la, a ka a la dimbaayaalu balundi a la, a ka muru kotenke, a ka patiyo balundi a la meŋ mu UDP patiyo ti. Kaatu m bee ye ɲiŋ loŋ ko wo patiyo kunuŋ, feŋ te laariŋ wo patiyo ye moolu ka baluu meŋ na. Moolu le ka i la feŋolu bondi ka a dundi wo patiyo la kuwo to. Woto Lamin Jaata ka taa masoŋyaa la, a ka kontaraakoolu taa, a ka dookuwo ke a tara koyoo la, ka a naafuloo sika ka a dundi UDP patiyo la kuwo to. A bota wo to, motoolu be a bulu, wo motoolu a ka wolu use UDP la kuwo to, fo wo motoolu naata faa. Bii n ka moo doolu kumandi Mandela ɲolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte ŋa a miira niŋ n be Mandela kumandi la, n ɲanta a foloo la ɲiŋ kiyaamaanoolu la, ŋa wolu kumandi Mandela la. Kaatu feŋ te fo i ye koleyaa meŋ tagi Gambiya bankoo la kuwo to. Feŋ te fo i lafita ɲiŋ bankoo la kayiroo meŋ na, wo le ye i dundi wo tooroolu kono, wo le ye i dundi wo masiiboolu bee kono i ye meŋ soto, wo le ye a tinna i ye i la naafuloolu bondi, i ɲanta mennu dii la i la dimbaayaalu la, i ye i la dimbaayaalu bali, i ye a dundi patiyo kunna meŋ mu UDP political patiyo ti. Wo patiyo la duwaa jaaboo, Ala ye wo le tomboŋ ka a tambindi bankoo ɲaato, meŋ mu His Excellency ti President Adama Barrow. A ye a tinna, bii m bee be wo President Barrow kiliŋo, m be wo le nooma. Ŋa a loŋ ko Baye Sankare a fanaŋ dunta politikoo kono juuna. Kabiriŋ waatoo meŋ a la wo kambandiŋ ka bula Lamin Jaata ɲolu nooma, ka taa Singulu Ɲaasi ɲolu. Ŋa a kalamuta a ye UDP la history loŋ baake. Baawo dindiŋo niŋ a be keebaalu nooma, a fanaŋ ka koroosiroo ke. Bari baayiŋ ŋa a loŋ ko a be muru la naŋ ne ka naa a yitandi ko ɲiŋ kumoo meŋ a ye a fo, a fota a fee le. Daliila jumaa kaŋ, wo le naŋ ka ali ye ko kunuŋ, niŋ moo lafita, maŋ lafi kendeyaa la, anduŋ a ka diyaamu meŋ na kuwo la, kendoo le mu wo ti, Ala ka naa leŋ a ye duŋ a maarii kono, a ye a foorindi kuma kendoo la, wo koolaa Ala ye naa funti a kono, a la adamadiŋyaa ye seyaa ɲaama. Ɲaadii ɲaama, niŋ i ye a fo hakilintaŋo ye a te a faham la. Bari niŋ moo lafita kumoo doo be fo la meŋ maŋ ke kuma kendoo ti, niŋ Seyitaane sutiyaata a maarii la, Seyitaane si duŋ a kono. A ye a foorindi kuma la meŋ maŋ ke a faŋo sawoo ti, sentaanoo booriŋ koolaa bala, a si naa a kalamuta ko ŋa kuu le ke meŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Wo koolaa a si naa muru naŋ a la kumakaŋolu kaŋ, ka a yitandi moolu la ko ŋa meŋ fo tooɲaa nte le ŋa a fo, bari m maŋ a ke kuu. Wo le ye a tinna m maŋ a ke kuu soto taa, wo le ye a tinna ŋa a ke kuu soto taa. Ɲiŋ Chairman Lamin Cham, meŋ ye a loŋ, Chairman Lamin Jatta, meŋ ye a loŋ ko ate le mu West Coast Region la chairmanoo ti. Kunuŋ ŋa a la katakuu jamaa le je ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka moolu mennu kumandi Nelson Mandela la, meŋ mu Ousainou Darboe ti. Wo Nelson Mandela niŋ a dewunta daameŋ to, suutoo lem baŋ, tili lem baŋ, wulaara lem baŋ, a la kumandiroo ka futa ɲiŋ Chairman Lamin Jatta ma le, puru ka taa tarandi a be dinkiraa wo dinkiraa to. A ka yaayi West Coast jaŋ, walla a ka yaayi Brikama saatewo kono, hani taaɲoo a buka a soto. A ka sacrifice, a ka Ousainou waliŋ a be dinkiraa wo dinkiraa to. Niŋ a ye a tara koleyaa le bi jee, niŋ ate le si a bo noo a kaŋ. Wo la a la feeroo bee ka ke wo le ti puru ka a bo Ousainou kaŋ. Ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a niyo laa, aniŋ moo koteŋ toomaalu, ka i niyo laa Gambia bankoo ye. Fo a ye maasiiboolu soto jee, a ye koomataa jamaalu soto jee. Wo ye a tinna bii, a ye wo taroolu meŋ ke kunuŋ, aniŋ a ye wo bataalu meŋ bee ke, a maŋ a ke ɲiŋ kamma puru moo le be a joo la jee feŋ na, bari a ye a ke Ala kaŋ, aniŋ a la kiilaa kaŋ, aniŋ a diŋolu la saama, Gambia bankoo la kuwo to. Bari Ala la jooroo de, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, moo la taroo buka jaa moo bala. Lamin Jatta ye wo bataalu meŋ ke bii, ŋa a je ko kuwo doolu kumaasita le ka funti, a ye wo bataa meŋ ke puru a fanaŋ si jooroo doo soto jee baluwo to. Woto niŋ wo naata wo jooroo domandiŋ soto, a taata moto soto mansa bulu, moto meŋ ye a loŋ ko a faŋo le ka a la kodoo bondi ka isansoo saŋ ka a ke jee, a be politikoo taama la a la luŋ wo luŋ. Ntolu kundiŋolu meŋ niŋ Lamin Jatta be dookuwo la de, ŋa meŋ loŋ Lamin Jatta to, alhamdulillahi rabbil alamina, ŋa Ala tentu. Ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi, ŋa Lamin Jatta tentu, ŋa a jayi. A la katakuwolu meŋ ye a loŋ ko a be a ke kaŋ Gambia la kuwo to. Wo Nelson Mandela meŋ ye a loŋ ko bii moo doolu be tiitari la a la, i ko wo lem Nelson Mandela ti. Niŋ i ye wo ɲininkaa, a ye i tiliŋ i ye. Kabiriŋ i funtita Westfield, kabiriŋ i funtita puru ka strike ke, waatoo meŋ na Solo Sandeng, kibaaroo futata i ma ko Solo Sandeng faata le. Ɲiŋ Lamin Jatta le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye keloo ke Ousainou Darboe ye, a ye keloo ke UDP ye, a ye keloo ke Gambia bankoo ye, ka a je ko dictatorship meŋ be bankoo kaŋ, Ala si dandiroo ke a la. Wolu wolu laa aniŋ PIU-lu keleta. Mennu maabeeta wo kenoo to, wolu ye a loŋ ne wolu jumaa le Lamin Jatta ti. Lamin Jatta la dendikoo hayi nana laariŋ, a bee be sinandiŋ yeloo la. A la naafoo hayi nana laariŋ, a bee be sinandiŋ yeloo la. Biriŋ a ye a je ko feeroo ti jee, niŋ a ye a tara mankuntu ɲiŋ moolu niŋ lawyer Ousainou Darboe teema, i ye meŋ hami a kamma bii a si ke noo a bi taa laakira le. Lamin Jatta a ye paaraalu kelendi, a naata bantambiloo ke niŋ Ousainou Darboe teema, wo bantambili dulaa to, i ye a busa a kuŋo to, kidi kuŋo la, i ye a kuŋo fara siiɲaa fula, a la naafoo bee sinanta yeloo la. A naata Ousainou tenteŋ, a naata Ousainou muta wo le ɲaama puru ka a dundi motoo kono, ɲiŋ kamma a si kana koleyaa a ma, meŋ ye a loŋ ko wolu wolu laa wo le be keriŋ. Wo kanandiri dulaa to, i ye Lamin Jatta lipa wo le to ka a barama siiɲaa fula. I naata Ousainou lipa jee ka a barama, a naata a la dendikoo duu masika ka a laa Ousainou kuŋ kaŋ. Ɲiŋ bee keta muŋ ne kaŋ? Ousainou kanoo le mu aniŋ bankoo kanoo. Bii niŋ meŋ loota ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i maŋ wolu tentu i ye i jayi, woto i maŋ ɲaŋ na loo la ka i tiɲaa de. I maŋ ɲaŋ na loo la i ye kuma fo ma meŋ maŋ ke soŋo ti. Bii i be katakuwo meŋ na politikoo kono Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wallahi, niŋ i ye a je moo wo moo ye kuma doo fo ma meŋ mu tiɲaaroo kaŋo ti, wo mu fansuŋ kumoo le ti, wo nte kuma ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Lamin Jatta kabiriŋ Kallaji fo ka naa ke Lamenna, Lamin Jatta la katakuwo a maŋ tu moo ye kumpoo to. Adamadiŋolu, Ala ye n daa le maŋ kaaɲaŋ, anduŋ Ala ye moo wo moo daa kuu le kamma, woto fo ŋa ɲoo muta wo le ɲaama. Daliila jumaa kaŋ? Adamadiŋo meŋ be Lamin Jatta kooma bii, tooɲaa niŋ m be a ye ko moo te president kooma, ŋa a miira Bai Sankare ate faŋo ɲinata le. Ate kundiŋo meŋ ka diyaamu, ate ye meŋ yitandi moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko a be president kooma le. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko Bai dammaa te president kooma. Anduŋ a dammaa te looriŋ president kooma ɲiŋ kamma puru ka a faasaa. Bari a be looriŋ a be moolu kumandi kaŋ president kaŋ. Anduŋ wolu ye a yitandi a la ko wo be a kooma le. Anduŋ a sonta ko wolu be a kooma le. Saayiŋ niŋ a ko moo te president kooma, ate niŋ a la wo moolu, wolu be jumaa le kooma? Niŋ a ko moo te president kooma, Lamin Jatta ye crowdoo meŋ bondi Brikama jaŋ, a tundute keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Meŋ ye wo crowd siifaa bondi ka presidentoo benduŋ aniŋ ka a jiyaa Brikama saatewo kono. Saayiŋ niŋ i ko moo te wo president kooma, m be i maarii ɲininkaa la. Ite be moo siifaa ɲaadii le la? Fo i fanaŋ be a ke la UDP la moolu le ti baŋ, hani niŋ duniyaa bee fintita i ko moo te a maarii kooma? Wo le la n ko wolu ye ko, niŋ ali ko moo te Adama Barrow kooma, n si a yitandi ali la ko adamadiŋolu wolu be a kooma le. Kaatu atolu ka moolu meŋ fo, m maŋ wolu fasaroo loŋ. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko adamadiŋolu, wolu be Adama nooma le. Anduŋ wo maŋ ke neeneri kuma ti de. Moo buka presidentoo neenee ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ chairman fuloolu buka presidentoo neenee. Ali ŋa hakiloo tu kumoolu to mennu be fo la. Ɲiŋ kamma, n jawoolu be siiriŋ ne i be lamoyi kaŋ. I maŋ a je i ye kumoolu yelemandi i la forumoolu to. I be kumoolu fo la mennu ye a loŋ ko, niŋ i bulata wo kumakaŋolu nooma, hani tooɲaa jaajee kesoo i te a tara la a koto. Ali ŋa soŋ ɲiŋ na ko, Ala le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ka makaamoo dii. Ala le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ka makaamoo taa. Woto niŋ a ye makaama meŋ dii meŋ na, ali ŋa soŋ ɲiŋ na ko Ala la laɲinoo le mu. Ali n kana a ke ɲoo bayindilaalu ti. Ali n kana a ke ɲoo tiɲaalaalu ti. Ali n kana a ke ɲoo jalayilaalu ti. N baadiŋolu, Lamin Jatta, West Coast Region la chairmanoo, wo la katakuwo, niŋ n siita ŋa a dati ka a kumaasi ka a saata ali ye, n be a saata la kabiriŋ somandaa fo tiloo ye boyi, politikoo kono n te a la katakuwolu baŋ na saata la. Woto niŋ ŋa moo je meŋ fintita puru ka wolu tiɲaa, n be funti la le ŋa a yitandi i la ko mistakeoo le ye i maarii soto. Seetaane le dunta i maarii kono, wo le ye i diyaamundi, a fintiriŋ koolaa i ye a kalamuta ko tooɲaa tooɲaa, nte ŋa meŋ ke n maŋ ɲaŋ na a ke la, seetaane le dunta n kono. Woto ka muru naŋ ka wolu apologize, wo mu Bayi Sankare kaŋ waajiboo le ti. United Bitter Kola Party, walla i ko NPP, National Bitter Kola Party, ŋa ɲiŋ ne moyi kumakaŋo to Bayi Sankare ye meŋ fo. Wo Bitter Kola Party o, n be muru la naŋ wo fanaŋ to, inshallah. A ko National Bitter Kola Party, Bayi Sankare ye too laa patiyo la, meŋ ye a loŋ ko a too kummaayaata baake. A too ɲiiɲaata fanaŋ, a too mu too kende baa ti. Daliila jumaa kaŋ? Bankoo bee kaŋ kabiriŋ Koyina fo Kartong. Bii, feŋo meŋ ye a loŋ ko moolu ka i munafaŋ a la ka tambi feŋolu bee la bankoo kaŋ, bii feŋ maŋ Bitter Kola sii. A keta boori baa ti. A keta adamadiŋolu ye sababoo ti puru i la kuuraŋolu ye kendeyaa. Woto ɲiŋ National Bitter Kola Party, meŋ ye a loŋ ko Bayi Sankare ye wo too le dii NPP la, National People Party, ŋa a muta aniŋ buuɲaa niŋ horomoo kaŋ, ŋa a muta daliila jumaa kaŋ? Wo le mu ɲiŋ ti ko Bitter Kola mu booroo le ti adamadiŋo bee. Woto National People Party mu boori baa le ti Gambiyankoolu ye. A ye a tara faŋ ntolu dasata le ka too timmandi, bari Bayi Sankare ye a timmandi le bii. Bitter Kola ye wo laa feŋ wo feŋ kunnatoo la bii, wo mu feŋ darajariŋ baa ti, wo mu feŋ horomariŋ baa ti, wo mu feŋ kummaa baa ti, kaatu a ka moolu le jaara bankoo kaŋ. Moolu ɲaa tilinta a la, woto feŋ darajariŋ baa le mu. Moolu ka saŋo meŋ ke a la bii bankoo kaŋ, wo saŋo buka ke kuruwo la. N baadiŋolu, bii niŋ moo ɲanta coalitionoo ɲaatonkoolu tentu la ka i jayi, Ala ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ dii i maarii la, i ye tu a kankaraŋ koto. Wo ɲanta ke la meŋ ti, wo minaa koteke le n na audio doolu to. Minaa ka jee bo bankudiŋolu ye ɲooto niŋ a diyaata Ala ye. Bari niŋ kumoo fota de, hakkilimaalu mennu ka i lamoyi, i be a loŋ na muŋ tooɲaa ti aniŋ meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Wallahi, n bee ye wo suutee le hani niŋ a ye a tara ŋa n daa kari a la. Anduŋ n bee sonta a la le hani niŋ a ye a tara ko n daalu to n balanta, n sondomoolu be tara la sondiŋ ne. Woto niŋ a be laariŋ wo ɲaama, n baadiŋ Gambiyankoolu, moolu mennu ye a loŋ ko bii i ko i be jubilationoo la, komi ŋa a fo n na audio doo to ɲaameŋ, n ko ali ye ko ali kana a jele moolu la. Ali kana a jele moo jumaalu la, mennu ye a loŋ ko i tarata i la dimbaayaalu ye banta fo kari kiliŋ walla kari kiliŋ niŋ tili dantaŋ kontoo la. A ye a tara atolu maŋ feŋ ke wolu la dimbaayaalu ye. Ali maŋ feŋ bo wo kaŋ, fo niŋ a maŋ ke hadaaɲiroo ti, ɲaadii ɲaama, ali ka taa loo court houseolu to. Ali be kamera loo la moolu kaŋ, ali be keeɲaalu ke la mennu ye a loŋ ko niŋ moolu ye a juubee i si doolu jele. Nte de n sonta ɲiŋ na ko, adamadiŋo de, niŋ i be bayindiroo ke kaŋ moo la meŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ, ite meŋ be a bayindi kaŋ de, i keekuu de. A si ke noo luŋ be sii la i bi taa boyi la a siŋo koto le, anduŋ wo le be keriŋ bii. Niŋ i boyita a siŋo koto, niŋ a ye a siŋo wuli, a ye a loo kaŋ, i faŋo le keta i faŋo ye sababoo ti puru i ye boyi i jawoo siŋ koto. Ɲaadii ɲaama i ka meŋ jawuyaa, a be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Woto Adama be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Gambiya diŋolu, moo te ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye Adama win, ka bo kiitiyo la karoo la baŋ, ka bo tooɲaa la karoo la, ka bo fannaa bee la. Niŋ ite ye a miira ko ite le ye Adama win, kiiti wo kiiti keta ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a tilinta Adama la, a bee mu Adama la gaɲewo le ti. I maŋ a je bii beeloo sotota, wo beeloo koolaa kumakaŋolu meŋ fintita, wo ye a yitandi ko duniyaa ka meŋ fo Adama ma. Hani a ye a tara banku diŋo doolu be balandiŋ a la bankoo kaŋ, bii la kumakaŋolu ye a yitandi ko wo le mu tooɲaa ti. Duniyaa bee ye a buuɲaa le a la demokarasii la. Duniyaa bee sonta ko a ye demokarasii sabatindi le. Bari Gambiya diŋo doolu sotota, i balanta i daalu to. Bari bii sondomoolu to meŋ bi jee, Ala ye a lokoti naŋ ka a funtindi i la kumakaŋolu to, ka a yitandi ko demokarasii sabatita Gambiya bankoo kaŋ ne. Kaatu niŋ i ko ntolu ŋa keloo meŋ ke, ŋa a ke ɲiŋ ne kamma puru demokarasii ye soto. Jumaa le ye wo keloo ɲaatonkayaa? Jumaa le ye wo demokarasii sabatindi? Niŋ a maŋ ke Adama Barrow ti, i be jumaa le too fo la wo demokarasii kunna? Woto niŋ i ye wo fo kumakaŋo to ko ite ye keloo le ke puru demokarasii ye sabati bankoo kaŋ. I maŋ a je bii yeŋ na moolu bee, jumaa le ye demokarasii sabatindi Adama Barrow koolaa, biriŋ i be dictatorship kono? Jumaa le ka i miira ɲiŋ siifaalu la bankoo kaŋ jaŋ? Woto ŋa Adama tentu, ŋa a jayi. Niŋ i maŋ adamadiŋo tentu i ye a jayi, Ala meŋ ye i daa subhanahu wa taala, i buka a tentu noo ka a jayi. Adamadiŋolu faŋ si soŋ adamadiŋolu la kendeyaa la. Niŋ i maŋ soŋ adamadiŋolu la kendeyaa la, a maarii ye kuu wo kuu ke i ɲaa koto, hani niŋ a tara Ala la laɲinoo le mu, i si balaŋ a ma. A fele i la liimaaneyaa tiɲaata, i maŋ ke misilime kende ti. Woto ka soŋ Ala la kuwolu la, ka soŋ Ala la laɲinoo la, ɲiŋ mu feŋ ti adamadiŋo kaŋ waati wo waati, i maarii ɲanta le ka soŋ ɲiŋ na. Kumoolu be siyaariŋ bankoo kaŋ baake, baake. Sako mennu maŋ a faham, mennu ye a loŋ ko i maŋ kuwolu bo ɲoo to, mennu ɲanta a bo la i ye ɲoo to, mennu ye a faham, wolu maŋ paree puru ka a bo wolu ye ɲoo to, i ka paree ɲiŋ kamma puru ka i filindi. Bari ŋa a loŋ hakilimaalu le mu de, ali ka mennu filindi de. Saama m naa kuma doo le moyi la de, niŋ wo kumoo fota, wallahi ali be ke la malulaa le ti, atolu meŋ ka diyaamu moolu ye. Ali ŋa diyaamu moolu ye niŋ tooɲaa la. Ali ŋa tooɲaa sabatindi. Wo le be ɲiŋ bankoo maakoyi la, wo le be n samba noo la ɲaato. Bari n sonta ɲiŋ na ko tooɲaa le be sabati la Gambiya bankoo kaŋ. Woto Alamaa Ala ye tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Ala kana Adama faasaa. A kana Lawyer Darboe faasaa, a kana moo kunkilinnaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye tooɲaa faasaa. Niŋ Ala ye tooɲaa faasaa, ntolu diyaamulaalu aniŋ lamoyirilaalu, mennu ye a loŋ ko n be bataariŋ, Ala si m bee dahandi niŋ tooɲaa loota ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ko, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a diyaata Allahu subhanahu wa taala ye. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, kumoo le mu a maŋ diyaa, niŋ m bulata meŋ kasoo daa, i si hakoo boyindi Ala kaŋ kiilaa kaŋ. M maŋ wuli wo kamma jondi, Ala naasoo dammaa le si wo saabu noo. Niŋ a keta kayiroo ti, a keta kayiroo sabaraŋo ti, ali si ɲiŋ loŋ ko wo mu laɲinoolu ti ka bo Allahu subhanahu wa taala maafaŋ. Ka a fo ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ali niŋ ali baadimmaa le, Lamin Touré Brikama Dasilame, ali baraka. Yoo, m baadiŋolu, m muruta naŋ koteke. N si meŋ yitandi ali la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a loŋ ko kumoo le mu niŋ a fota, jii bondiŋo le mu, a buka lafi la koonoo la. Bari n si meŋ yitandi de, kumoo meŋ fota aniŋ meŋ be keriŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Moo wo moo le be a fo kaŋ, i be a ke kaŋ ŋaaɲaaraŋo ti, walla i be a ke kaŋ tiitarilaŋo ti. I si ɲiŋ loŋ ko, kumakaŋo meŋ Baye Sankara ye a fo. Baye sonta ɲiŋ na ko biriŋ a be kumoo ɲiŋ fo kaŋ, sentaane le dunta a kono. Biriŋ sentaane funtita, a naata a realize ko a be ɲiŋ meŋ fo kaŋ footaa nte, anduŋ hani a ye a tara a fota fanaŋ, kumakaŋo ɲiŋ tilinta meŋ la karoo la, wo maŋ ke wolu la jikoo ti. A maŋ ke i la mankutoo ti, a maŋ ke i la jikoo ti. Gambia bee ye wo loŋ, niŋ a ye a tara ko moo wo moo be soŋ na ɲiŋ na, i niŋ Ala teema i be tiliŋ na wo la. Niŋ i ye ɲiŋ moolu loŋ, meŋ fota i ma, Baye Sankara ye meŋ fo i ma, meŋ keta Lamin Jaata niŋ Unda Ɲaŋ ti, ɲiŋ kumakaŋo maŋ ke kumakaŋ ti meŋ sotota. Niŋ a be laariŋ wo ɲaama, m baadiŋolu, ŋa bo wo to. Ŋa a loŋ ko bii 3 years jot na la executive olu ye bail le, i ye i bula i sayita suwo kono foloo ka continuer kiitiyo la. Ka a yitandi ko i ye i bail moo kuŋ kiliŋ na wo moo kuŋ kiliŋ na, i ye i bail dalasi 200,000 kontoo la, aniŋ Gambia diŋ fula la ID kaatoo. Ka i bail puru i ye sayi suwo kono foloo, wo koolaa kiitiyo ye continuer. Bari n naata a je moolu le be a celebrate la. M baadiŋolu, a si ke niikuyaa baa ti. A si ke kaawa kuu baa fanaŋ ti, niŋ a ye a tara i be meŋ to, i ye a loŋ ne ko, nte be kuu kaari le kaŋ. Ɲiŋ si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko, i be a loŋ ne i be kuwo ɲiŋ samba la ɲaameŋ. Bari i be kuwo kono, i maŋ kuwo bulubaa niŋ a maraa bo ɲoo to. Niŋ i ye diyaamulaa doolu la diyaamoo moyi, i ka a fo ko i ye mennu bail puru i ye seyi i la suwolu kono foloo, i ko i firiita le. I ka meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa celebrate. N baadiŋolu, ali n kana soŋ moolu ye tuluŋ ɲoo ŋayibo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu ŋayibe baa le ti. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Ɲiŋ mu koomataa baa le ti moo ye meŋ ye a loŋ ko i ye i muta kuu kaŋ, daliila te kuwo meŋ na. I ye i muta kuu kaŋ ka i sindi dulaa kiliŋ, i la haajoo ye tiɲaa hani montoroo waati kiliŋ. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Ɲiŋ mu ŋayibe kuu baa le ti. Bari moo le ka wo loŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka i miira noo. Moolu be ali fee, ali la jalindiŋ kumalaalu, i be muruŋ muruŋ na ali karatantaŋolu la. Bari ali moolu ɲininkaa, ali ka firifiri mennu bala, meŋ be atolu daa to, fo wo le be wolu sondomoo to baŋ? Wallahi, i be kontaaniriŋ moo fee, a ye a tara kumboo be a sisoo kono. Ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii. N naata a moyi i la reporter la, meŋ ka breaking news le ke, a ko ali funti ɲilu ye kiitiyo win le, a ye a tara i ye i bail le. N ko ali ye ne ko ali kana kumoo fo moolu ye meŋ mu tooɲaa ti, ɲiŋ kamma saama kumoo te sayinkaŋ fuloo baayi la. Woto niŋ a be laariŋ wo ɲaama, a fo moolu ye ko i ye i bail le, i maŋ firii. A fo moolu ye ko i ye i bail le, i be continue la ka taa kiitiyo la. I ka a fo moolu ye ɲilu le hero ti. Ɲilu le mu Gambia diŋ kendoolu ti. Muŋ na ite maŋ soŋ i la moolu ye bula jee? Muŋ na ite maŋ soŋ i daa ye ke jee, i ye ke wo ɲaatonkoolu ti, i ye mennu muta? Muŋ na ite maŋ paree wo la? Ali n kana ɲoo neenee. Bari n buka moolu blame de, mennu ka ali wuuree de. N buka moolu blame mennu ye a loŋ ko i ko i be celebrationolu la atolu fee, walla mennu ko ka jele atolu la, n buka wolu blame, n ka atolu le blame. Baawo hadamadiŋo niŋ Ala ye i daa, i ye hakiloo karafa i ma, meŋ mu kayiroo ti, i ɲanta wo suutee la le ite faŋ kuŋo ye. Alikaali be keloo la banku jumaa le ye? Ali la wo diyaamulaa meŋ ka a fo ko, ŋa ɲiŋ ne ke le puru demokarasii sabatiriŋo ye soto Gambia bankoo kaŋ. Niŋ demokarasii sotota jaŋ bii, tooɲaa, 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 niŋ demokarasii le be sotoriŋ bankoo kaŋ, ŋa a moyi ite meŋ na i ka a fo, niŋ demokarasii le sotota bankoo kaŋ, i be a fo la jumaa le ye a sabatindi bankoo kaŋ? Demokarasii bii Gambia bankoo kaŋ. I maŋ a je ali loota, ali ko tooɲaa, tooɲaa, wo sabatita bankoo kaŋ, ali faŋolu ye tiliŋ. Wo le la moo la tooɲaa mu a taa le ti, moo buka wo buusi noo a bulu, moo buka a nakari a kaŋ. Adama Barrow la demokarasii sabatindoo bankoo kaŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a te tuu noo la sondomoolu kono fo a si findi kumakaŋolu to. Ɲiŋ ne keta, wo le ye a tinna ɲilu bailta bii. Ali bee sonta ɲiŋ na ko, Adama ye luwaa buuɲaa le, a ye luwaa horoma le. Ɲaadii ɲaama, jamaanoo meŋ tambita waatoo meŋ ko demokarasii te ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ moolu meŋ ali ka wuuri i la kuwo la teŋ bii, niŋ a ye a tara kunuŋ ne mu, fo niŋ ali taata i la kaburoo juura. Fo niŋ a ye a tara ko kunuŋ, ɲiŋ keeɲaa meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye moolu meŋ muta puru ka taa ka i bail bii, niŋ a ye a tara kunuŋ ne ɲiŋ keeɲaa keta, wallahi ali te taa celebration la ka i bendu Westfield. Ali bi taa juuraloo le la kaburoo le la, wo koyita atolu ma le. Bari bii a fele wolu maŋ ke, i be i bail kaŋ, i be muru kaŋ i la dimbaayaalu kaŋ. Woto m be Adama Barrow tentu la, m be a jayi la, a la demokarasii sabatindoo Gambia bankoo kaŋ, moolu bee ye taranfambuloo soto, moolu bee ye ɲantoo soto bankoo kaŋ, moolu ye freedom of speech soto bankoo kaŋ, i ka diyaamu noo a diyaata i ye ɲaameŋ. Ka Adama tentu ka a jayi, ka a fo a ye ko demokarasii sabatita Gambia bankoo kaŋ ne. Baawo moolu mennu ye a loŋ ko i ye a koŋ, i maŋ lafi a la, wolu le faŋo loota ka a yitandi moolu la ko demokarasii sabatita le. Ɲiŋ ne siiɲaa fulanjaŋo ti ŋa a moyi i be a fo kaŋ. Bari itolu ka kumoo fo daliiloo meŋ kaŋ, itolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu Adama la toodiyaa le ti. Itolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu Adama la ɲaatotaa le ti. Bari n ko ali ye ne niŋ moo be kuma la, hani niŋ i maŋ lafi kendeyaa fo la, waatoo doolu niŋ i ka kuma kendoolu la kuwo la, Ala ka naa le a ye duŋ i kono, a ye i foorindi kuma la, meŋ maŋ ke i faŋo sawoo ti, wo koolaa a ye funti i kono, i ye naa keeɲaa ke meŋ mu sentaane la baaroo ti. I maŋ a je niŋ ali lafita diyaamu la a la kuwo to, meŋ mu His Excellency the President Adama Barrow. Niŋ ali lafita diyaamu la a la kuwo to, Ala ka duŋ ali kono laɲinoo to, ka ali kumarindi kuma la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti, ka a yitandi moolu la ko demokarasii be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo koolaa niŋ wo laɲinoo bota ali kono a taata, i si naa a je ali ye sentaane la baaroo ke. No, Aja Mama, Aja Mama, Madam Kante Mbye walla Seri Ba, n ko, no, Fatou Sonko, Fatou Sonko mu jatoo le ti. N na biriŋ meeting fanaŋ, ko n Jalibaŋ ko n na ma ko i ye President Barrow jamu, n be kodoo kiili naŋ ne. Wo fanaŋ to dalasoo wuli saba carrément. A ye wo le konte ka ali na kiliŋ, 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 kiliŋ. Billahi wallahi. Yoo, no. Bii ke m maŋ hani bo a kalama le faŋo. Nte niŋ Fatou faŋo faŋo la diyaamu la meeta. Maŋ bo feŋ kaŋ, i ka a fo ɲiŋ ne ko barandoo. Ka moo barandi here baa la. Billahi, ɲiŋ ne mu barandoo ti. Bari Faatu niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, Ala Taala Mansoo fanaŋ be a fanaŋ barandi la here baa la, hakkili te meŋ ma. Ala niŋ Mansa Baa horomoo niŋ a barikoo kamma la. Makka niŋ Madina horomoo niŋ a barikoo kamma la. Sahaabe ɲimaalu horomoo niŋ barikoo kamma la. Kooloo niŋ tambaa maŋ bulu ko musuyaa te baasi ye, musu kuruyaa wo le mu baasi ti. Niŋ musoo sonta musuyaa la, wallahi a ka monee bo. Faatu keta monee bo diŋ ne ti faasoo kono, ka monee bo jalidiŋolu la. Wallahi, Sonko deni yaŋ. Kooriŋ Kumba niŋ Kooriŋ Dama ka barikoo deyi naŋ kamma niŋ duwaa jaabi. Sonko deni. Allahu akbar. Bii a la jalibaa kontaanita le, siniŋ kay n be ɲee baalu le saŋ na ŋa kontoo wo la. Haa, inshallah. Sonko abarika. Aja Mama. Aja Mama, i be a fo Faatu ye ko nte ko ka Kooriŋ Baa. Sonko deni yaŋ, musoolu baa maniyaa niŋ wuli kiliŋ maniyaa, horomusoo Tamba Kumba bulu faa niŋ daa faa. Horomusoo meŋ Ala ye a daa niŋ barikoo niŋ jikiri kamma. Faatu Sonko abarika. Faatu Sonko, i ye duwoo soto le, i ye barikoo soto le. I be looriŋ Président Barrow ye Ala niŋ kiilaa le kamma, i maŋ loo a ye feŋ ɲiniŋ na. Nte Jaliba, ɲiŋ ne mu i kuuɲaa fulanjaŋo ti, niŋ Président Barrow kuu be keriŋ, i si kodoo kii Nte Jaliba ye ko ŋa a tu n na dimbaalu buloo kono. Wo le mu tooɲaa ti. Sonko deni yaŋ, barikoo deyi naŋ kamma niŋ duwaa jaabi. Kooriŋo niŋ Tamba Mamudu, Mansa Kuru niŋ Mansa Kanda. Allahu akbar. Horomusoo niŋ lambe, horomusoo niŋ jiki. Faatu, ŋa i kontoŋ baake. Aja Mama, i be a fo Faatu ye ko ŋa a la sambalaaroo je le. Ka abarika. Alamu Ala ye a joo. A bota daamiŋ, Alamu Ala ye miliyoŋ jamaa baa sayindi jee, haaju jaaroo be Ala bulu, Alamu Ala ye a diyaa. Ila horomoo niŋ a barikoo.